Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Iqbal Usman di channel Ogi Tuleng. Seperti biasa, sebelum kita lanjut, kita intro dulu. Oke, di video kali ini kita masuk di konten kisah inspirasi. Saya akan menceritakan satu kisah tentang seorang ibu pada saat dia marah, dia tidak memaki-maki anaknya, tapi dia mendoakan anaknya yang terbaik. Dan alhamdulillah itu terkabul. Oke, kita langsung ke kisahnya. Engka seddi wettu, engka seddi keluarga melo'i kedatangan tamu. Engka acara ki bolana, melo'i kedatangan tamu, mabbeppani yonnangnge tomatoanna anana'e. Jajini beppae, lende'ni. Sakkarufani, mega ladde. Sakkarufani lenne beppa, macawe toni engka tamunna. Gangkanna yonnangnge anana'e, nasaba punggawana anana'e koro wettuero. Biasa je tu narekko wettutta anana, akko engka anggota engka golo'na, alena punggawa. Makkutoni yonnangnge, alena tolo'na akkoro anana'e. Gangkanna jokkai padangngi sibawanna, makkedai, "Agi-agi ufegau matu akko ri laleng bolaku, iyaro to mufegau. Accerika agi-agi ufegau, accerika." Kadani sibawanna, "Oke." Jokkani ri bolana. Iyonnangnge anana'e, leppangngi akkiyolo bolana mala kessi. Nakau'i kessi'e. Macce manenni nasibawanna. Purana mala kessi matteru tama akki bolana. Nampo iyaro kessi'e akki lebo'na iyaro onnangnge anre-anre lenne'e. Nampo. Maccue maneng yonna sibawanna mampoi. Purana nampo engka indo'na. Kira-kira narekko idi umpamana engka tamu melo engka, purani mappalenne, lenne manenni agagae, natakko engkai wijatta mampoi kessi'e mappakkoro. Macaiki ga kira-kira narekko mappakkoro? Macaiki ga yarega na de'? Nulle engka macai, nulle engka to de'. Tapi hai, passangke batena tette macai. Naikia yonnangnge makkunraie, mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, makessing fahanna. Makessing teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala. Macai ga yarega na de'? Macai mato. Ri wettunna macai yonnangnge makkunrai aga naseng, "Eh, sakku ko tu na edde'no pole ko tu, edde'no pole ko tu, mamuare weddikko mancaji imang loppo." Aro carana tetteguri ana'na narekko mabetta'i makessing. Yafu mabiasanna idi. Narekko mabetta'i ana'ta, bateta teguri, wae, luar biasa. Perkataan itu adalah doa. Biasa riengkalinga narekko mabettai ana'na, "Eh, sakko ko tu bajingang metto iye. Eh, sakko ko tu mabeleng metto iye. Eh, sakko ko tu anana betta metto iye." Gangkanna mancaji bajinganni ana'na, mabettani ana'na, mabeleni ana'na. Niga nassabari? Falerro doatta mato. Jadi, akhir dari kisah ini, ternyata iyaro onnangnge anana'e tidak lain dan tidak bukan adalah imam besar, mancaji tongengngi imam maloppo, iyanaritu Imam As-Sudais. Jadi luar biasa. Nasaba farello doanna anak, farello doanna tomatoanna, de'gaga farello doanna tomatoae lao ri ana'na de'na ritarima. Jadi luar biasa tu narekko idi tomatoae. Narekko umpamana betta'i ana'ta, pakessingi. Pakessingiwi narekko itaguri. "We, kasi'na anakku, esa koko tu, esa koko tu, ajana mujamai tu, mamuare weddikko mancaji presiden." Ko mabettai ana'ta, "We, kasi anakku, faja-fajaini tu, mamuare narekko maloppoko weddikko mancaji anggota DPR." Sisenna mancaji anggota DPR, mammula sibetta. "We, anakku, esa koko tu, esa koko tu. Aja na mujama iyatu, mamuare weddikko mancaji kepala desa. Jaji yello doangngi ero anak e anu makessing, nasaba setiap perkataan yang keluar dari timunna tomatoanna mancajiwi farello doang lao ri anakna. Jaji weddingngi riala sebagai inspirasi fole ki kissae makkeda narekko engka melo rifadangngi anakta, fadangngi ada-ada madeceng, farengkalingangngi ada-ada madeceng, nasaba iyamiro narekam anak-anak e, gangkanna tattanengngi ri lalenna atinna. Fekku cara kira-kira anak-anak e malempu bahasa ogina? Puraga kira-kira rifagguru ladde mabbahasa ogi? De tu, agami pale namalancar, nasaba idi mato tuli nengkalinga gangkanna merekammi ero otakna, natanengngi ri lalenna atinna, lancari mabbahasa. Jadi satu pesan makkeda narekko mabettai anak-anak e, narekko yamparengngi anak-anak e, aja lalo tapodangngi ada-ada maja, nasaba aja kammani ero werekkadatta weddingngi mancaji farello doang lao ri sesena. Mare nafabarakkai Puang Allah Ta'ala, salama kina tu pada salama. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.